Allô ? D'accord, maman. Oui, d'accord. Au revoir. Nathalie ? Nathalie ? Maman va venir la semaine prochaine. Oh, c'est vrai ? Mais c'est magnifique, hein ? Oh, je suis très contente, bébé. Ça fait plaisir. Elle me manque tellement, ma belle-mère. Nathalie, viens, ma petite, viens. Ta grand-mère va venir la semaine prochaine, ma chérie. Ouais, ouais. Allô. Axir a yemma. Labas. Ah? Ad d-truḥeḍ? Mreḥba yis-m a yemma, mreḥba, axxam d axxam-im. Ah, ncallah a yemma. A Malika, atan ass n lǧemɛa ad d-truḥ yemma, ah? Ziɣ, ssmana-nni iɛeddan i d-truḥ. Tefreḥ a yemma, tefreḥ, ay tesseɣraf. Ssiɛqa tkupi-yi l'appétit direct. Tefreḥ diɣ a yemma. Ah, tefreḥ, tefreḥ. Atan tɛebbi ad tekker ad tecḍeḥ. Tid-ɛezzi teqqar-aɣ ay udem uḥelluf. I tura yemma-k-agi mkul dura attan dagi? Ah, lukan i yi-tetthenni, maɛlic. Deg mi ara d-taweḍ s-tist akk lḥala. Atan dihin d aɣebbar. Atan tawwurt-ina terka. Ahan uẓeṭṭa tisist iɛelq-d. Ah, ay neskeṛh lḥayat-iw. Lḥaṣun-ik nekkini ad iliɣ di texxamt. Ini-as tuḍen, ini-as teṭṭef-itt corona, neɣ ini-as xaṭi, ini-as yewwet-itt ukamyun temmut, ini-as temmut. Normal, ay yerḥem Ṛebbi, mmuteɣ. Aql-i ɛeddaɣ. Allô ? Oui, maman ? Alors, tu es où ? T'as pris le vol ? Ah, d'accord. Donc, on va venir te récupérer de l'aéroport. Oui, maman, je vais venir, d'accord. Avec ma famille, ma petite. Ok. Alors, Christophe, on va aller récupérer ta mère ? Ah, très bien, je suis contente. Je lui ai préparé le plat qu'elle adore. Oui, des crevettes grillées. Bah ouais, allez, on y va. Atan yemma-nni ur d-tban ara. Rju ziɣ ad s-ssiwleɣ. Allô? Wi a yemma, anda telliḍ tɛeṭṭleḍ? Yewwi-kem-id uṭaksi-nni? Ah, ya bien, ihi, yeqqim en panne. Ah, maɛlic, maɛlic, i tura yeddimaṛi-d. Ah, bien, ḍeggren-ken-id. Ah, ya très bien, ihi. Ḥader ad kem-ikellex, am la dernière fois, yewwi-kem-id s 40 000. Ɣur-m a yemma, ini-as ad m-d-yessenqes 5000. Ouais, CMS. ندير le contrôle technique. Ngeɣɣec mummuc. Izzin. Ma xafuc uli bof. Ay Ṛebbi, war d-zziɣ. A Mehbuc, yak a yelli. Ɛni ad truḥ setti mneɣ? Ttɣima tranquille, ur ttḥeccim ara, ah. Ass-nni dɣa ur tɛebbi ara yelli-s. Ma yehda-kem Ṛebbi a yelli. Ur bɣiɣ ara ad truḥ, ur bɣiɣ ara. Ay tḥeccem, ay tḥeccem. Ay, nekk bɣiɣ. Meɛna ad nerr iman-nneɣ nebɣa. Acu ara nexdem?